Tla ke tsena kwe ke dumedise baretsi botlhe ba Soshanguve FM on 93.0. Ke dumedise baagi botlhe ba Soshanguve, Mabopane, Winterfeld, go feta Hammanskraal, bo Garankuwa, lebitso le letle. Lebitso la Jesu wa Nazareta ka leina ke thata ya ona seleka ke moruti ko Revival Baptist Church Block B gona fa mo Soshanguve nna le wena re iketla sontaga mongwe le mongwe go tloga fa ka ura borobongwe go fitla ka 13 morago ga ura yona e le ura ya borobongwe re tle go dira jalo fela jaaka tlwaelo re arogana mmogo le foko la modimo nke re simolole jalo ka thapelo. Modimo wa rona ka lebitso la Jesu wa Nazareta re a go leboga kgosi ya dikgosi, o morena wa marena o ntse ka bosakotleng ga o fetoge, ba ba go tshepang ga ba šwabe, wa re boloka o re sireletse o re dibele, o re lwe le dintwa tsa bophelo, o re tsamaisa mo go sa tsamaegeng, o re fetisa mo go sa feteng. Re a leboga kgosi gore ya re ga go senyega o tle le gaufi le go feta, ya re ga re utlwile botlhoko bebele ya re o gaufi le rona, ba re pelo di utlwileng botlhoko. Re a go leboga mo mosong gore le fa le roborobo le gaketse letsogo la gago re a le utlwa, maatla a gago re a utlwa. Mosong re ikokobetsa mo pele ga setulo sa borena le sa bogosi, foko la gago ke le kgosi, bua le maphelo a rona ka lone leine le letle, leineng la Jesu wa Nazareta re a rapela, re a dumela. Leina la gago le bokwe ka go sa feleng, amen. Ke bo ke dumedise gape ke lo amogele mo stationeng se lebitsong le letle, lebitso la Jesu wa Nazareta. Mosong o re bala mmogo temana ke emogo Joshua chapter 1 verse 7 and verse 8. Joshua chapter 1 verse 7 and verse 8. Fela o tie o nne pelo kgale thata, go ela tlhoko gore o dire ka fa molaong otlhe o moše motlhanka wa me a o go laetseng. So fapoge mo ntlheng ya le lejang le seng mo go ya la molema, gore tiro ya gago e tswele pele sentle gongwe le gongwe kwa o tla yang teng. A lokwalo lo la molao le se tloge mo molemong wa gago, o lo akanye bosigo le motshegare, gore o ele tlhoko go dira tsotlhe ka fa di kwadilweng ka teng mo go lone, gonne foo o tla tlhogonolofala mo ditseleng tsa gago, foo o tla tswelela pele sentle. Ke kopa go e bala gape yalo ka leleme la Good News Bible, ke le ka go thusa ba puo e ka neng ba sa e utlwe sentle. E re yana mo bukeng ya Good News, re buisana jalo ka Moshe a sa tswa go tsamaya, go laelwa Joshua gore a direng, gore a tsene mo ditlhakong tse di kima tse dikgolo e le ditlhako tsa ga Moshe. Be determined and confident, for you will be the leader of these people as they occupy this land which I promised their ancestors. Just be determined, be confident, and make sure that you obey the whole law that my servant Moses gave you. Do not neglect any part of it, and you will succeed wherever you go. Be sure that the book of the law is always read in your worship. Study it day and night, and make sure that you obey everything written in it. Then you will prosper and you will be successful. Ke dumedisitse setlhogo sa rona mo mosong a nke re bua jalo re re the power of the word, the power of the word. Maatla a foko la modimo, the power of the word. Ke ne ke naganne gore tla bua ka dintlha di le tharo: meditate, speak, and act. Nagana lefoko la modimo, bua lefoko la modimo, diragatsa lefoko la modimo. Mele gale ke bona e ka re tle go staka, re tle go ema gagolo mo ntlheng ya ntlha eo yona e re meditate upon the word of God, changing our thoughts, changing our minds, transforming, renewing our minds through the power of the word of God.
ke batla re bue jalo ka go tsaya tšhaka e magale mabedi bogale bo bongwe bo lwa le ba rona ba ba ka mo ntle bogale bo bongwe bo segakanya ba ka mo gare ba ikagileng mo ditlhaloganyong tsa rona ke tšhaka e magale mabedi le senya le thuba maba le tla le lwa le nna le senya mo go nna dilo tse di sa tshwannang go nna karolo ya botshelo ba me mo mosong wa gompieno kganyaka ke batho ba modimo a ba biditseng a ba bileditseng matsatsi a re tshelang mo go ona go batho ba modimo a ba targetileng go batho ba modimo a reng lona ke tlile go lo berekisetsa go fetola maemo a botshelo jo re tshelang mo gone go thusa setšhaba sa rona modimo o go targetile go go berekisa go dira pharologanyo mo tšhabeng se e le tšhaba sa rona sa maAforika Borwa le lefatshe ka bophara mare batho bao ba modimo a tshwantseng a ba thuse o kry ba se mo seemong se se siameng mme modimo re fa tsela ya gore o fetoga yang go nna selo se modimo a go bileditseng sone o roba jang maparego di-limitations mabota magora a satane a bopileng segolo mo tlhaloganyong ya gago a go thibela go nna se o bileditsweng go nna sone Joshua o lebagane le seemo sa go thuba disaekele Moshe o tlhokafetse o tlhokafala ba so fitlhe ko ba tshwantseng ba ye ko teng ba goroge ko teng Joshua o tewa gote o tshwanetse gore o tse dithapo o tse marapo o tse boeteledipele o rwale ditlhako o tsene mo ditlhakong tsa ga Moshe o etelele setšhaba se pele ha o bala verse 1 ya buka ya Joshua ere Joshua morwa Nune motlhanka modiredi wa ga Moshe modimo a bua le ene a mora a re Moshe motlhanka wa me o ile ko go yang batho botlhe gone mme wena o tshwantse o etelele pele setšhaba se ga re bala chapter e re go re utlwa gantsi modimo a ra Moshe a re ska boifa e ka roma ra re tlogela go thathasela go tlogela go tlhakatlhakana ke teng ke na le wena Moshe ga yo mare ke sa le teng ke tla go tshegetsa monna ke tla go rwala ke tla go tsamaisa ke tla go tataisa ke tla go kaela ke tla go ruta ke tla tsamaya mo pele ga gago ke tla go lwela tlogela go tshoga tlogela go boifa ha bala verse 9 modimo wa moomanya ga ke a re o tlogele go tshaba ga ke a re o tlogele go boifa didn't I say I am with you just as I was with your father your spiritual father Moses just as I was with your provider, your leader, your guide, your father, Moses, I am still here with you. And in the same way that I made him prosper and made him successful, I will do the same. Luena, hawala chahamuna, hauno si, hawa puahangwa mudimu salelu osana luena. Now, khatswa fo as no mulaela. Ulaelwa gore wira jang gore anne se modimo a batlang gore anne sone ke na le temana tse di mmalwa tse ke batlang gore re di bale mmogo re tse tšhaka e magale mabedi re lwe le dilo tse di ka mo teng ga rona re lwe le dilo tse di ka mo ntle ga rona tse di lwang le katlego ya rona mo botshelong mo verse 7 modimo o raya Joshua a re nagana lefoko le la modimo molao o Moshe a o kotseng wa modimo o nagane bosigo le motshegare meditate on it day and night. I've spoken about this for a while mara pelo ya ka e gana go tloga mo e ka re pelo ya ka re ga ba so go utlwe sentle monna boela gape o rite kganye ya the power of the word of God and se lefoko la modimo le se dirang ka mo teng ga rona
gore re kgone go nna selo se re tshwanetseng go nna sone. Now ga o bala Proverbs chapter 23 verse 7, how about Proverbs 23 verse 7, Bebele e re se a leng sone mo monaganong wa gagwe ke se tota a leng sone. What he is in his thinking is exactly what he is in life. As a man thinketh, so is he. Se monna a se naganang ke seo tota monna o a leng sone. Ke thuto ya Bebele. Bebele ya re se monna a se nagana, as a man thinketh, so is he. Se re bonang motho ga re mo shebile ka montle ditiro metsamao mekgwa ya gagwe e tlhalosa se diragalang mo pelong ya gagwe, se se diragalang mo tlhaloganyong ya gagwe. Baebele e ruta gore se re leng ka sone ka montle se tlhalosa se pelo tsa rona di leng sone, mare e bea ka gore se a se naganang ke seo a leng sone. Motho o bopiwa o irwa selo se se itseng, motho wa mofuta o itseng ke menagano ya nang le yona mo pelong ya gagwe. We are products of our thoughts and our thinking patterns. Se o phelang o se naganne ke se o fetogang go nna sone. Ga o batla go itse gore o nagana bjang, o shebe metsamao ya gago le mekgwa ya gago le dipolelo tsa gago. Ga o batla go itse gore o motho wa mofuta mang, wele tlhoko dilo tse di occupyang tlhaloganyo ya gago. Whatever you are always thinking is what you become. Your actions and the words of your mouth sum up your thinking. O se o phelang ka dinako tsotlhe o se nagana, se se ra gore ga o batla go fetola motho o tshwanetse o fetole pele menagano ya gagwe. Ga o ka seke wa fetola menagano ya motho o a ka se ka nna selo se o batlang gore unless ga o batla go fetola motho o leng ene, o tshwanetse o itse gore o product ya menagano ya gago, mme tsela e le nosi ya go fetola seo leng sone ke go fetola tsela yo naganang ka yone. Selo se se buiwa gape ke Baroma chapter 12 verse 1 and verse 2. So then, my friends, because of great mercy to us, I appeal to you, offer yourselves as a living sacrifice to God, dedicated to his service and pleasing to him. This is true worship that you should offer. Do not conform yourselves to the standards of this world, but let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, what is good and is pleasing to him and is perfect. Kang e ke batlang re bona ke gore fetogang ka go fetola le go ntshwafatsa menagano ya lona. Ga o ka ke wa nna selo se modimo a batlang o nne sone, o tla fetola tsela e o naganang ka yone. Motho o tshwanetse gore a fetoge pele lo seka lwa tshwana le lefatshe leno, mme fetogang ka go ntshwafadiwa maikutlo gore le tlhotlhomise se e leng thato ya modimo e molemo e kgatlhang e botlalo. Setswana se re ka go fetola maikutlo, mme sekgowa se re by changing of your mind. O tshwanetse gore o fetoge
go tswa ko tsela ye ne re nagana ka yone pele re santse re le batho fela ba lefatshe leno re nagana ka tsela e lefatshe le naganang ka yone re bua re dira re acta ka tsela e le neng lefatshe le nagana ka yone gore re fetole matshelo a rona bebele ya re tshwanetse re fetole menagano ya rona ka gore ditiro tsa me dipuo tsa me metsamao ya me gore ke fitla ko kae mo botshelong go laolwa ke tlhaloganyo ke menagano ke dikakanyo mme gore ke fetole dilo ke fetole seemo ke fetole se se diragalang ka montle ke tshwanetse gore ke tse lefoko la modimo ke senye mo tlhaloganyong ya me dilo tsotlhe ka tšhaka e magalema ke lwe le menagano yotlhe e nthibelang go nna seo ke tshwanetseng go nna sone mo botshelong jo bo ka kwano satane o tlhalefile o tsa lefoko la modimo a le ira e kare ga le re sepe ga le ka ke la dira pharologanyo epe ga le ka ke la go thusa ka sepe a itse maatla a lefoko la modimo a itse thata ya lefoko la modimo a itse gore lefoko lefatshe jaaka o le bona le legodimo jaaka o le bona di dirilwe ka lefoko modimo o ile a bua lefoko dilo tse tsa nna teng gatwe and God said, let there be, and all things were as God said it. Ya no gora gore le maphelong a rona ga re tsaya lefoko le la modimo le na le matla a moya o galelelang. The word of God is inspired. The word of God is God breathed. Lentswe la modimo le hemetswe ke modimo le na le tlotso matla a le godimo matla a moya o boitshepo bebele re ke tšhaka e magale mabedi ga ke le bua la senya mo lefatsheng la semoya re bebele moya o boitshepo no ka ila godimo ga bo phadiphadi le re ke bua ka sekgwa o nkutlwe. The Spirit of the Lord was hovering upon the waters and God said, let there be. Ka mantswe a mangwe lefoko le tlhakane le moya la ira gore tlhago e bopege. Buka ya Jobe e re by his breath he created them, by his word he brought them to being. Ka mantswe a mangwe e ne le lefoko le tlhakane le moya tse di leng tsa dira gore tlhago e be teng tlhago e tlholege. Ke batla go gora ke re Moshe o raya Joshua a re nagana ka lefoko le nagana ka lefoko le bosigo le motshegare ga o dira jalo o tla atlega ga o dira jalo o tla tswela pele sentle mo botshelong. Ke gore se ka re tle go bala ditemananyana di le mmalwa tla ke bale engwe ke temana mo go Bakorinta ba bobedi kgaolo ya bolesome temana ya boraro go fitla ka temana ya botlhano. 2 Corinthians chapter 10 from verse 3 to verse 5. Mosong o re lwa le menagano ka gore it begins in the inside. It is about the changing of the heart, the changing of the mind, the changing of my thoughts. Be ye transformed by the renewal of your mind, so that you may be able to please God and to fulfill God's will. Kamatselo alona lebelene le mebele ya lona jaaka setlhabelo modimo ke tlhalosa gore selo se se re thibelang go atlega mo botshelo, selo se se re thibelang go thuba mabota maparego a satane a re betseng ona ke tsela e re naganang ka yona. Mara re sa lebale gore dikakanyo tsa gago di tliswa ke information e tsentsweng mo tlhaloganyong ya gago. O nagana dilo tse o di naganang ka ntlha ya kitso, information, knowledge e tsentsweng mo tlhaloganyong ya gago. Ga o nagane dikakanyo di tswa fela mo moweng, o di nagana o na
le se se kwetsweng mo tlhaloganyong ya gago mafoko a builweng, the things you've picked up with your five senses, dilo tse o di utlwileng botshelo ba gago botlhe, dilo tse o di boneng botshelo ba gago, dilo tse o di experiencetseng botshelo ba gago botlhe, di forma dikakanyo mo tlhaloganyong ya gago, di be di laola gore o nna eng mo botshelong, mme gore o farologane o tshwanetse o tse tšhaka e magale mabedi. O raya monna o Joshua o teo ba mo raya ba re o le nagane bosigo le motshegare, ke gore o tse tšhaka e bosigo le motshegare, o tlhokise menagano e bosula chance, o e segakanye, o e senye, o e tlhatlhamolle ka tšhaka. Menagano yotlhe e reng ga wa tshwanna ke katlego, menagano yotlhe e reng you are a loser, you are a failure, menagano yotlhe e reng you cannot be anything in this life, menagano yotlhe e reng sheba mo tikologong, sheba ko o tswang ko teng, o tshwanetse o tse tšhaka e magale mabedi, o e nagane bosigo le motshegare. The more you think the word of God, the more you become what the word of God says you are. The more you meditate on the word of God, the more the word of God forms your thinking and your behavior and your conduct and the way you see yourself. The more lefoko la modimo le aga tumelo, the more o le nagana bosigo le motshegare. Marianong o ka ske wa le nagana o so le bale, go raya gore go thoma ka go lebala, go thoma ka go le ithuta, go thoma ka go le reetsa, go thoma ka go reka dibuka, go thoma ka go nna le batho ba ba buang lefoko la modimo. Ga o sa nne le batho ba mofuta o sa tseye matsapa a, you cannot change your life. Go fetola botshelo ba gago ke tiro, ke mmereko. There's a price to the transformation of your life. Go na le tšhaka e magale mabedi, mme go na le dilo ka mo teng ga botshelo ba gago tse di ikagileng, tse di lwang le se modimo a batlang go se fitlhelela ka botshelo ba gago. You have to meditate on the word. Lefoko le meditate re rile le tswa mo lefokong le le reng kgomo motshegare ya e je tlhaga, e je jwang, e fuli, ga e fula ga e metsi jalo jalo. Go na le compartment mo mpeng ya kgomo mo jwang bjang bo tlhaga e yang ko teng, e bewe ko ga e silwe e no beilwe fela mo. E re mo mantsiboeng ga o ya ko lesakeng la dikgomo o fumane di le busy di tlhafuna, sekgowa se re chewing the cud, di le busy di tlhafuna bjang bo di bojileng da bofula mo motshegareng. Ga di fetsa go tlhafuna bjang bo isiwa ko another compartment mo mpeng ya kgomo e, ko go na le dilo tse di silang bjang bo gore bo fetoge dikotla, nutrients mo meleng wa kgomo e. Ke le ka go tlhalosa the word meditate, le raya to chew the cud, le raya gore o ile wa fula, ya re bosigo wa tlhatlhanya, wa otla, wa nagana, wa tlhafuna lefoko le. Ya re morago ga go le tlhafuna la tswa yaanong ko tlhaloganyong la ya ko pelong. Ga le ntse mo tlhaloganyong ga le ka ke la fetola botshelo, le batla gore le meditate-we le silwe le tle le ye ko pelong, ka gore pharologanyo phetogo ya mannete e tshwanetse e diragale mo pelong. E re disang dipelo tsa lona ka gore di tsa botshelo di tswa ko dipelong tsa lona. Le ka tle go ntheetsa gore re tlhaloganyane mo mosong. Lefoko la modimo la tsengwa mo tlhaloganyong, ga le fetsa go tsengwa la meditatiwa, la silwa. It is in the process of meditation where the Holy Spirit begins to reveal the word, to change the written word to the spoken
written word, to change the logos to the rima, to change the written word to the revealed word. Halefoko le sa meditative le sa nagano le sa letlelwa mo boitshepo go go thusa go le utlwisisa le nna fela mo tlhaloganyong le nikitso fela le ritlhogo gore e ruruge fela le seke le go tswe le mosola. It is when you allow the Holy Spirit to reveal the word, to explain the word, gore lefoko le le tswe ko tlhaloganyong e ska nna memory verse fela le ye ko pelong ga le tsena ko pelong le simolole go dira pharologanyo ka gore dilo tse di maswe tse Satana a di tsentseng mo go rona di ntse mo dipelong tsa rona. Yaanong Bibele ya re lefoko la Modimo ke tšhaka e magale mabedi e tsenelelang e kgaoganya moko le marapo e kgaoganya moya le tlhaloganyo. Umphefumulo nomoya Sizulu se bea sentle go na le the soul go na le the spirit. The soul ke tlhaloganyo le maikutlo le thato. The spirit ke the image of God e le mo go wena. Marianong dilo tsa Modimo di gateletswe ke tlhaloganyo e pakellaneng ka dilo tse di snacks. Lefoko la Modimo ga le tsena lefta le farologanya moya le o lokolla mo tlhaloganyong le dilo tse di snacks tsa tlhaloganyo le thusa moya le o tsholetsa le o phidisa moya o simolla o khona go diragatsa thato ya Modimo go go fa matla go phetagatsa thato ya Modimo. Ke utlwa e kare mo mosongo ke a solofela gore ko leng o leka go tlhaloganya ntwa e ke tshwaraganeng le yona fa. I'm trying to help you go go bontsha why you must take the word of God on daily basis, why you must set an hour aside on 24 hours saying o nnele lefoko la Modimo o le nnele o age mo lefokong la Modimo o tlhome mokhukhu mo lefokong o ska tloga ba re o le nagane bosigo le motshegare. The good news Bible are study it day and night. Ga e le gore motho wa batla go change botshelo. I'm saying to you, the word of God is the way to go. Ke lona tšhaka yo ka e tsayang wa senya dilo tsotlhe ga o fetsa go le nagana o le bue ga o le bua Jesu ko sekakeng ga na raelwa ga ka senya nako ka go reasona o buile hela lefoko la Modimo. Go kwadile gatwe ga Satana re wa re a re go kwadile gatwe ga Satana re wa re a re go kwadile gatwe le wena tsaya tšhaka e magale mabedi. Ga o bala buka ya Revelation go buiwa ka Jesu ka matsatsi a bofelo a re lwela dinta. Bibele ya re mo molomong wa gagwe ga tswa tšhaka e magale mabedi. Anke le wena mo molomong wa gago go phele go tswa tšhaka ga o kopana le seemo go phele go tswa tšhaka. Bibele ya re go ska tswa tšhaka fela o ska le nagana fela o ska le bua fela o le diragatse. James o re o ska nna motli fela wa lefoko wa iphura o tshwana le motho a itshebile seiponeng ga fetsa a ska tlosa dithoko tsela makgwame ale a tlogela fela go le yalo e kare ga a bona gore go fa le gape go dithoko. Bibele ya re o le diragatse ko gore o change as lefoko la Modimo le go laela gore o change. Bibele ya re ga o dira yalo o tla atlega sentle o tla tswelela pele sentle. Re na le ntwa batho ba Modimo, ntwa ke go lwantsha dilo tse le botshelo bo re dirileng tsone le go ishapa go ya ka lefoko la Modimo ka gore normally se botshelo bo re dirang sone se kgatlhanong le se lefoko la Modimo le se buang ka rona. Re tshwanetse gore re le tse re lwe re senye re tlhatlhamole tsotlhe tse leng tsa ga Satane mo matshelong a rena go fitlhelela re le batho ba Modimo. A re o le diragatse ga Modimo a re tshwarela o tshwarele, ga Modimo a re o ska boifa o ske wa boifa, ga Modimo a re give o nele o ska re ga ke nang o ba mele lefoko la Modimo o tla o bona gore Modimo o tla dira eng ga o gana ga o tsamaya go ya ka lefoko la gago. Bibele a re ga o le diragatsa you will prosper, you will succeed. I'm talking here to cycle breakers, men and women who are called to destroy the limitations. Everything se Satan a se beileng tseleng ya gago
The devil is a liar. We are winners. We are more than conquerors through Christ. We can do all things through Christ who strengthens us. There is no weapon that is formed against you that is going to prosper. You have everything that God says you have. You are everything that God in His word says you are. And you will achieve everything that God has laid in your heart. Chaka e magalema bedi o le mogogore botshelo ke ntwa mme re filwe dibetsa tse leng chaka e leng lefoko la modimo go senya go tlhatlhamolla dilo tsa ga satane ka yone go fitlha re nna se modimo a reng re nne sone ke a go leboga modimo a go tsegofatse a re kopane fale ka uri ya bolesome le bongwe. Let's meet on Facebook at 11 o'clock or Revival Baptist Church Soshanguve, and then you will be otabo olemo onale rona ka 11 o'clock rena le semone eri diram fore jatlapi ka marapo sontaga mongwe le mongwe ka semele bongwe. Come and be part of us on our Facebook page as we do our next sermon. Ntlele mo nalwe na re kopana gape mo baking etang amodimo a go tsegofatse a go thuse a go boloke a go babalele a go somarele lotlhe ba le lwalang ke senya ka matla a bolwetsi mebeleng ya lona ka lebitso la morena Jesu mo le mo a ko stretche le tsogo la gago go godimo ka lebitso la Jesu wa Nazareth ke la pain ke la complication mo meleng o go tswa lebitsong la Jesu rona ba re leng pelo di utlwile motlhoko a modimo a beele tsogo modimo a fodise modimo a godi a re tshedise lineng le letle lineng la Jesu wa Nazareth re kopana gape beke e tlang, same place same time. Please keep the faith.